So hello everyone, welcome back. আমি যেহেতুকে অভ্যাসৰ সেশনটো আমি কেদিনমানৰ কাৰণে অলপ মাজতে এটা গ্যাপ দি দিছিলো কাৰণ তাতে আমাৰ কিছুমান আমি ব্যস্ত হৈ আছিলো বহুত কামত সো আজি আমি আকৌ মানে স্টার্ট কৰিব লৈছো পলিটি আৰু জিওগ্ৰাফি যেহেতুকে বহুত দিনৰ এটা গ্যাপ আহি গল আজি কি কৰিছো আজি পলিটিৰ অভ্যাসৰ সিৰিজটো লৈ আহিছো ঠিক আছে এন্ড স্পেসিফিক্যালি গুৱাহাটী হাইকোৰ্টৰ যেটো এক্সাম আহি আছে আমি সেই এক্সামটোত এতিয়া বেছিকৈ টাৰ্গেট কৰিছো এন্ড এটো সেশন আপোনালোকৰ বাবে ADRE এক্সাম হক লাগিলে ভেৰিয়াস আদাৰ ডিপাৰ্টমেন্টাল এক্সাম সবৰ কাৰণে আপোনালোকৰ হেল্পফুল হ'ব যেহেতুকে আমাৰ সাইডৰ পৰা সকে ইনফৰমেশন পাইছে লুসেন্ট আইএসএ কিছুমান বুকস মানে লঞ্চ কৰিছে লাইক InExam PYQ আফটাৰ দ্যাট মেইনছ তত্ত্ব আসাম ওডিসি প্ৰাৰম্ভ অসমীয়াটো আছে অসম ওডিসি বুলি দেন হৈ গল এখন মেপ ইয়াৰ কাৰণে আপুনি এই কপিজ খিনি আপোনালোকে কিনিব পাৰিব থ্ৰু দিস সাইটৰ লিংকটো দি দিছো আপোনালোকে এই লিংকটোত গৈ আমাৰ ষ্টৰত ভিজিট কৰিব পাৰিব এন্ড তাৰ পৰা আপোনালোকে বুকস গ্ৰেব কৰিব পাৰিব এন্ড নেক্সট হৈছে কি গুৱাহাটী হাই কোৰ্টৰ যেটো আপোনালোকৰ সিৰিজ অলৰেডি আমাৰ গৈ আছে এক্সামস মক টেষ্ট আমি লৈ আছো এন্ড আপোনালোকে এতিয়াও যি সকলে এনৰোল কৰা নাই তেওঁলোকে এনৰোল কৰি লব পাৰিব পাঁচটা যেহেতুকে ফুল লেন্থ টেষ্ট সিৰিজ আছিলে ঠিক আছে আফটাৰ দ্যাট এখিনি আপোনালোকে যিখিনি সাবজেক্টস ইয়াত কভাৰ কৰিব লাগে ইয়াত অলৰেডি মেনশন কৰি দিয়া হৈছিলে আপোনালোকে গৈ মক টেষ্টটো দিব পাৰিব এক্সামৰ আগে সো উইদাউট এনি ডিলে লেটস স্টাৰ্ট আৱাৰ টুডেজ সেশন ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চনটো হৈছে আমাৰ এখিনি আমি কি কৰিছো এতিয়া ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস হক আফটাৰ দ্যাট DPSP হক ঠিক আছে DPSPs okay fundamental duties মানে যিখিনি টপিকৰ পৰা আপোনাৰ প্ৰেসিডেন্টৰ পইণ্টটো হক লাগিলে দেন গভৰ্ণৰ হক এইবিলাক টপিকৰ পৰা কি কৰে কোৱেশ্চনস বহুত আহে সো এখিনি কোৱেশ্চনসৰ ওপৰতে আজি কেবাটাও মানে কোৱেশ্চন এখিনি টপিকৰ ওপৰতে কেবাটাও কোৱেশ্চন লৈ হিছো ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চনটো হৈছে which article abolishes untouchability কোনটো আৰ্টিকেলত কয় যে which articles abolishes untouchability কথা কৈছে ইয়াত দিছে article 14 15 17 and 18 so ইয়াৰে মাজত হৈ গল correct answer to article 17 okay article 14 to কি হয় equality before law and equal protection of law equality কথা পাতে ঠিক আছে and article 17 ত কি কয় it abolishes untouchability and forbids its practice in any form ঠিক আছে Article 14 of the Indian Constitution provides the fundamental right to equality, stating that states shall not deny any person equality before law and equal protection of laws within the territory of India. Okay? Next হৈ গল Article 15. Article 15 to কি হয়? Article 15 ত কয় যে it prohibits discrimination by the state against any citizen solely on grounds of religion, race, caste, sex, or place of birth, ensuring equal access to public places and facilities. So, আপনার কি হৈ যায় ইয়াত ডিসক্রিমিনেশনৰ কথা আহি যায় racial discrimination হক লাগিলে আপনার religion হক বিভিন্ন ক্যাটেগরি ডিসক্রিমিনেশন হয় সো হে গুটেখিনি উপৰ কি কৰে ইয়াত prohibits discrimination ইয়াত discrimination হ'ব নোৱাৰে কয় article 15 ৰ আন্ডাৰত and ইয়াত কি কয় even equal access to আপোনাৰ কত পাব public places ত ঠিক আছে ফ্যাসিলিটিজ হক লাগিলে সবতে ইকুয়াল অ্যাক্সেস পাবো নেক্সট টু হৈ গল আর্টিকেল 18 ত কি কয় ইট abolishes all titles and prohibits the state from conferring titles on any individual whether they are citizen or a non citizen ঠিক আছে ইয়াতে টাইটেলছৰ কথা আহি গলে আর্টিকেল 18 ঠিক আছে Next question to hoise which fundamental right can be suspended during national emergency. So national emergency time ot amar ki hoy jay amar state tot mane ki hoy jay eta probhab pore and national emergency hetu karone loga ar national emergency logwar pasot ki hoy jay kisuman amar fundamental rights bur mane আমি প্র্যাকটিস কৰিব নোৱাৰো ঠিক আছে সো আমাৰ বহুতখিনি ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস কি কৰে সাসপেন্ড কৰি দিয়ে এন্ড ইয়াত কি কৈছে which fundamental right can be suspended during national emergency টাইমত article 19
আৰ্টিকেল 19 টো কি হৈ যায় সাসপেন্ড হৈ যায় না আৰ্টিকেল 19 টো কি হৈছে ফ্ৰীডম কিহৰ কাৰণে ফ্ৰীডম পাইছো ইয়াতে আমি মানে অ্যাসেম্বল হ'বলে ঠিক আছে ওকে স্পিচ এন্ড এক্সপ্ৰেছনৰ কাৰণে ঠিক আছে সো ইয়াতে আমি চাও হক Article 19 automatically suspended during national emergency. National emergency time ot amar Article 19 to automatically suspend hoi jay koise and Article 20 kotha ki koise it provides protection against self incrimination double jeopardy and retrospective punishment after it Article 21 to ki hoi jay right to life personal liberty ठीक है Article 21 of the Indian Constitution guarantees the fundamental right to protection of life and personal liberty stating no person shall be deprived of life or personal liberty except procedure established by law ঠিক আছে এনেকুৱা কোৱেশ্চন আহি যাব পায় procedure established by law কোনটো আৰ্টিকেলৰ আন্ডাৰত আছে এটো আপোনালোকে মনত ৰাখিব লাগিব আৰ্টিকেল 32 কি কয় right to constitutional remedies ঠিক আছে it is a fundamental right ensuring citizens can directly approach supreme court to enforce their fundamental rights so fundamental rights যদি আপোনালোক violate হৈছে তেতিয়া under article 32 আপোনালোকে directly supreme court approach কৰিব পাৰিব ঠিক আছে acting as the heart and soul of the Indian constitution so আপোনালোকৰ যদি কোৱেশ্চন আহে heart and soul of the Indian constitution কোনটো আৰ্টিকেলত কোৱা যায় হেতু হৈছে আৰ্টিকেল 32 by empowering the court to issue writs so আমি মানে কোৰ্টৰ ওচৰত পাৱাৰ আছে রিট ইস্যু কৰিব কাৰণে ঠিক আছে habeas corpus mandamus prohibition certiorari quo warranto এখিনি জাস্টিসৰ কাৰণে আমাৰ এখিনি রিটস আহি গল ঠিক আছে রিটসৰ ওপৰতো কোৱেশ্চন আহি যাব পাৰে which article is known as the heart and soul of the Indian constitution আগৰটো মানে এক্সপ্লেনেশন আপোনালোকে পাইছিলে যে heart and soul of the Indian constitution হৈ গল article 32 হৈ গল right to constitutional remedies ঠিক আছে so ইয়াতে কি হৈ গল correct answer হৈ গল article 32 okay so heart and soul of the Indian constitution বুলি article 32 কিয় কৈছিল কোনে কৈছিলে কৈছিলে ডক্টৰ বি.আৰ. আম্বেদকাৰ এটো এনেকুৱা কোৱেশ্চন আহিব পাৰে যে কোনে কৈছিলে heart and soul of the Indian constitution article 32 so এটো হৈ গল ডক্টৰ বি.আৰ. আম্বেদকাৰ then article 226 আপোনাৰ হৈ গল হাই কোৰ্টৰ লগত ঠিক আছে article 226 of the Indian constitution it empowers high courts to issue writs okay then and to enforce fundamental rights and for other legal purposes article 19 ত কি include কৰে freedom of speech and expression okay freedom to assemble peacefully okay without arms then freedom to form associations or unions then freedom to move freely throughout India okay freedom to reside and settle in any part of India then freedom to practice any profession or carry on any occupation trade or business so এখিনি হৈ গল article 19 ৰ আন্ডাৰ যিখিনি ফ্ৰীডম আছে এন্ড আমাৰ যদি ইয়াৰ ভিতৰটো কেতিয়াবা article 19 ৰ আন্ডাৰ কোন কিটা ফ্ৰীডমৰ কথা মেনশন কৰে তেতিয়া আপোনালোকৰ এই গুটেখিনি মনত ৰাখিব লাগিব ঠিক আছে স্পিচ এন্ড এক্সপ্ৰেছন হৈ গল assemble peacefully without arms okay associations or unions then practice any profession okay then to reside and settle in any part of the country then to move freely throughout India ঠিক আছে এখিনি মনত ৰাখিব বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰ্টিকেল 32 টো হৈ গল আপোনাৰ আৰ্টিকেল 32 টো আহি গল সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ আন্ডাৰ দেন আৰ্টিকেল 226 টো আহি গল হাই কোৰ্টৰ আন্ডাৰ ঠিক আছে এটো কথাই মনত ৰাখিব next হৈ গল which fundamental right is available only to citizens so fundamental rights আমাৰ কি হৈ যায় citizensৰ কাৰণে available আছে and amar both citizens plus foreigners ঠিক আছে so amar yat ki koise which article right is available only to citizens so yat ho gol article 19 ঠিক আছে article 19
available only to citizens. আপোনালোকে সদায় মই আগতেও অভ্যাসৰ ক্লাছত আপোনালোকক কৈছো যে আপোনালোকে ভিডিওটো চাই থাকুনতে এটা কোৱেশ্চনটো যেতিয়া আহে তেতিয়া এটা পজ লব এন্ড নিজে আপোনালোকে এনসাৰ কৰিব চাব যে হেতু কাৰেক্ট হৈছে নে নাই তেনেকে আপোনালোকৰ কি হ'ব বহুতখিনি আপোনালোকে বুজি পাব শিকিব এন্ড পাৰিব Which of the following best distinguishes fundamental rights from DPSP? So fundamental rights to ki ho gol apunar fundamental rights jodi ekhini hoise amar rights ekhini jodi apnar fundamental rights jodi apnar violate hoy no tetia ki koribo fundamental rights violate hole ami court ot approach koribo paro under article 32 under article 226 ঠিক আছে but আমাৰ DPSP to কি হৈ গল DPSP ইউজ কৰি কি হয় ইয়াৰ পৰা ল বনাই ঠিক আছে DPSP যদি ভায়োলেট হয় ইন কেস DPSP যদি ভায়োলেট হয় তেতিয়া আমি সুপ্ৰিম কোৰ্ট বা হাই কোৰ্ট যাব নোৱাৰো ঠিক আছে এন্ড সো কি কয় ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস আৰ justiciable ঠিক আছে and DPSP কি হৈছে DPSP আপোনাৰ কি কৰে DPSP are not enforceable ঠিক আছে fundamental rules and fundamental rights কি হৈ গল enforceable হয় and DPSPs are not enforceable okay so fundamental rights are justiciable in nature and DPSPs are not ঠিক আছে Next question to which of the following is a directive principle? Yet it is a right to freedom, right to equality, right to work, right to religion. Right to freedom ki hogol? Right to freedom ami article 19 ot paisu. Thik ase? After that right to equality ki hol? Article 14 hogol, 15 hogol. Thik ase? Ebu right to equality pore. Then right to religion ki hol? Article 25. Thik ase? So, yet a right to work ki hogol? Right to work eta DPSP হৈ গল ঠিক আছে এটো ডাইৰেক্টিভ প্ৰিন্সিপল হয় ওকে then next question to হৈ গল DPSP is primarily aim at so DPSP খিনি কিহৰ ওপৰত মানে ফোকাস কৰে আমাৰ কাৰণ ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস খিনি কি হৈ গল আমাৰ ৰাইটস হৈ গল হেখিনি আমাৰ যদি ইন কেস ভায়োলেট হয় দেন আমি এপ্ৰোচ কৰিব পাৰো কোৰ্টত বাট DPSP খিনি কিহৰ কাৰণে আমাৰ এম কৰিছে DPSP খিনি যেহেতুকে ল বনাবৰ কাৰণে ল মেকিং প্ৰসেছৰ কাৰণে DPSP খিনি আছে সো ইয়াতে কি হৈ গল সোশ্যাল এন্ড ইকোনমিক জাস্টিস ইট প্ৰাইমাৰিলি এইমস এট সোশ্যাল এন্ড ইকোনমিক জাস্টিস ওকে So DPSP primarily aims at social and economic justice. Next question to hold governor of a state is appointed by so state or governor kune appoint kore. So yate apnar dise prime minister, chief minister, president of India, chief justice of India. So amar ki hogol governor state or governor kune appoint kore state or governor appoint kore president ঠিক আছে prime minister, chief justice of India নহয় ঠিক আছে so article 155 কোনটো আৰ্টিকেল আন্ডাৰ আছে হেতু কোৱেশ্চন হৈ যাব পাৰে so article 155 it provides that governor is appointed by the president okay এই আৰ্টিকেলটো আপোনালোকে মনত ৰাখিব it is very very important ঠিক আছে Next question to hoise the governor can nominate members to the legislative council under etu sabode apnaloke to the legislative assembly koise ne council koise thik ase so yate ki koise legislative council okay so yate ki hoy jabo yard hoy jabo article 171 ঠিক আছে এটা চাও হক আর্টিকেল 172 কি হয় আর্টিকেল 170 of the Indian Constitution outlines the composition of state legislative assembly composition er কথা কোনটো আৰ্টিকেলত কয় আৰ্টিকেল 170 এটো এনেকুৱা কোৱেশ্চন আহিব পাৰে কাৰণ যেহেতুকে আমাৰ ইলেকশন হ'ব গৈ আছে তো তাৰ আগত যদি কিবা এক্সাম হয় দেন এনেকুৱা টাইপ অফ কোৱেশ্চন আহি যাব পাৰে ওকে দেন আৰ্টিকেল 172 of the Indian Constitution defines the duration of state legislatures stating that a state legislative assembly normally lasts for 5 years from its first meeting okay but it can be extended during emergency jodi hoy the state legislative assembly ki hoy jay extend hobo pare but state legislative assembly apunar time to ki man ase hetu hoise
5 years and in case of emergency কি হৈ গল extend হৈ যাব পাৰে time to ঠিক আছে and এটো কোড মেনশন কৰা আছে article 172 okay next question to হৈ গল article 170 next মানে article to হৈ গল article 173 of the Indian Constitution it says the qualification for becoming a member of a state legislature requiring Indian citizenship minimum age or upor dia ase article 173 ঠিক আছে minimum age কি হৈ গল 25 হৈ গল assembly karone আৰু 30 হৈ গল council karone okay then next হৈ গল article 171 যেটো আমাৰ answer হয় okay article 171 of the Indian Constitution it defines the composition of the state legislative council so state legislative council composition karone kuntu article ase hoise hetu hoise article 171 and article 172 ki ho gol article 170 hol state legislative assembly thik ase state legislative assembly ki koy 5 years tenure kotha koy thik ase after that article 170 ki ahi gol state legislative assembly composition upor ahi gol so ekhini apnaloke mon rakhibo state report hoy okay next হৈ গল ordinance making power of the president so president ordinance মানে ordinance making power president or ওচৰত আছে and এটো কোনটো article under আছে কৈছে article 200 213 article 123 and article 356 দিয়া আছে so president বুলি যেহেতুকে কৈছে then article 123 হৈ যাব article 213 কি হৈ যাব governor ঠিক আছে so এটা explanation কি দিছে article 200 of the Indian Constitution it defines the governor's power over bills that is passed by the state legislature giving them three main options তাত কি কৰিব পাৰে এটা হৈছে বিলখন কি কৰিব পাৰে বিলত assent দিব পাৰে withhold assent or reserve the bill for president's consideration then also allowing them to return non money bills so jekhini money bill hoy hekhini return koribo nware jekhini money bill nohoy hekhini return koribo pare thik ase next hoy gol article 213 of the Indian Constitution it empowers the governor to issue ordinances so 123 ki hoy karone hoy gol ordinance making power president and 213 ki hoy gol governor ঠিক আছে then article 356 of the Indian Constitution it allows the president to impose president's rule so president's rule hok then apunar national emergency hok financial emergency hok so egita কোনকিটা আৰ্টিকেলত আছে এটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় ঠিক আছে আৰ্টিকেল কিটা মনত ৰাখিব লাগিব দেন ন্যাশনাল ইমাৰ্জেন্সি আমাৰ ন্যাশনাল ইমাৰ্জেন্সি আহিলে কোনকিটা ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস সাসপেন্ড হয় হেবোৰ মনত ৰাখিব লাগিব ঠিক আছে সো আজি ইমানে আসলে ওকে 10টা কোৱেশ্চন আজি আমি কমপ্লিট কৰিছো নেক্সট আকৌ আমি কোৱেশ্চনস লৈ আহিম নেক্সট জিওগ্ৰাফি কোৱেশ্চনস লৈ আহিম মই এন্ড ইমানে আসলে আজি ক্লাসটো আৰু আপোনালোকে যিসকলে ইনএক্সামত মানে ইনএক্সামৰ আমাৰ যেটো টেলিগ্ৰাম চেনেল আছে তাত যিসকলে জয়েন কৰা নাই তেওঁলোকে ইয়াতে গৈ স্ক্যান কৰি আপোনালোকে জয়েন কৰিব পাৰিব আমাৰ লিংকটো দিয়া থাকিব ডেসক্ৰিপচন বক্সত এন্ড if any query আপোনালোকৰ যদি কিবা প্ৰবলেমো আছে আপোনালোকে আমাৰ তাতে মেসেজ ড্ৰপ কৰিব পাৰে চেনেলত গৈ or else কমেন্ট সেকশনত মানে ক'ব পাৰে আমি আপোনালোকৰ মানে যিমান পাৰো ইমান সোনকালে আপোনালোকৰ প্ৰবলেমছ খিনি সলভ কৰিব ট্ৰাই কৰিম সো ইমানে আছিল এন্ড আমাৰ বুকস খিনি अवेलेबल হৈ গৈছে আপোনালোকে মানে পাৰচেজ কৰিব পাৰে থ্যাংক ইউ সো মাচ এন্ড ডু সাবস্ক্ৰাইব টু आवर চেনেল InExam